Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit, go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Go̱rɛ ji̱n bä bi jɛ nyuak ruacɛ mɛ kɛ ni di kɔ̱kiɛn. Mi ji̱ ram pay ben kä channel mi kui̱ci jɛ, go̱rɛ bi nyuak ni kɔ̱kiɛn kä bi share bä, bi ja kueŋ piny, kiɛ bi comment, bi mɛn der lar, bi jɛ cu lar, mi ci video kiɛ ruac lɛr mi ci jɛ liŋ. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lɛr mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Rɛy wi̱c kä Gambela. Kɛ jɛn cäŋ dɛr ɛmɛ. Luaak Kuɔth Seven Day rɛy wi̱c kä Gambela, mi cɔali Gambela Bethel Seven Day. Ci luaak Kuɔth mi la gaat pal thi̱n, to̱l wi̱i̱ nyieen ti tani, kiɛ tuɔɔr tin kɔn tin pal rɛy luaak Kuɔth ɛmɔ. Gua̱a̱th in liɛp kɛ liɛp Sabath. Kɛ jɛn gua̱a̱th cäŋ da̱a̱r ɛmɛ, ɛ wek kä thiaŋ, ci luaak Kuɔth ɛmɔ, cɛ to̱l wi̱i̱diɛn. Ɛn tɛmɛ tha̱a̱ŋ gan ka duel wal, rɛy duel wal kä Gambela, cɛ kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, rɛy wec kä Gambela inɔ. Cikɛ mi gui̱c yɛn ɛmɔ, ɛ jɛn duel in pal gaat thi̱n ɛn ɛmɔ, mi nyuɔth ni ɣöö, cɛ da̱k di ɛn ɛ guic, ti pɛm kɛ tekɛ piny. Ɛ jɛn gua̱a̱r ɛn ɛmɔni, ti kuɛr kuɛr tekɛ thi̱n, kɛ jɛn duel ca la duel mi di̱i̱t, kiɛ luaak Kuɔth ca la luaak mi di̱i̱t. Ci Cɛytan, cɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ, cɛ jɛ nööŋ, ci gaat ti tiɛni, ci duel cɛ pɛn wi̱i̱diɛn, cikɛ mi gui̱c yɛn ɛmɔ. Mi gui̱c yɛn ɛ duel di yɛn pɛny dɛ nɛn kui̱c ɛmɛ, jɛn te pɛny ɛmɔ. Ɛn pɛny ɛmɔ, jɛn pɛny duel ɛ da̱a̱n ɛn, min ku gaat ku la pal rɛydɛ. Ɛ riɛk ɛmɔ ku la tuɔɔk kui̱c ɛmi, kui̱c duel kui̱c ɛmi, ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn ci wä wuɔp. Cɛ rɔ cu wuɔp wi̱i̱ gaat ti tiɛni, cɛ rɔ wuɔp wi̱i̱ tuɔɔri. Mi nyuɔ̱n ɣöö ci gaat cikɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t, kɛ jɛn, gua̱th wun a kä Sabath, wun a rɛy luaak Kuɔth, kɛ ɣöö bi na pal kɛ ɣöö run ɛ cäŋ lɔ̱ŋä, kɛnɛ tin pal kɛ Sabath, kɛnɛ tin pal kɛ cäŋ bärɔw. Ci riɛk mi ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk, rɛy wi̱c kä Gambela, kualɛ thiec palun kɛ ɣöö te palɛ, kɛ gaat in kɔn tin te rɛy duel wal, kɛ ɣöö dee puɔ̱nykiɛn dee kɛ gɔaa, dee wäl dan bi kɛn math dee rɛ wä puɔ̱nydiɛn. Ɛ ruac ɛmɛ, ɛ ruac mi ca nuŋ yɛ. Kɛ ruac mi bɛc bɛc mi ci tuɔɔk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn mɛn ca lat kä ca gaat ca kɛ moc buɔ̱ɔ̱t. Ca ruacni ti tɔɔt ca kɛ lat thi̱n kä tëë mi ci tuɔɔk thi̱n. Tëëkɛ gaat tekɛ buɔ̱ɔ̱t. Tin kɔn tin rɛc ɛmi. Kɛn gaat guic kɛ ɣöö ti kɛn kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t bä rɛydiɛn. Ku pal ila ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱r mi jiääk mi cɛ tuɔɔk. La ja go̱r kɛ ba jɛ nyuak, ba jɛ liŋ, kɛ ɣöö bi lɔcni ɛn diaal, ba jiääk kä ba jɛ ka̱m Kuoth mi naan ci rot ɛ la̱a̱t. Kä ɣöö ŋu mi tuɔɔk riɛk mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛ cäŋ mun, mi wen na cäŋ lɔ̱ŋä kɛ jɛ. Ŋu ci tuɔɔk ɣɔni rɛy duëël ɛmɔ, mi ci gaat, ti pal thi̱n ci duel cɛ pɛn wi̱i̱diɛn, cikɛ buɔ̱ɔ̱t ci kɛn kɛ jek, kä ci tha̱a̱ŋdiɛn ti kɛn kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t. Ɛn nɛmɛ ɛ riɛk, kɛn i̱ den kɔn in pal rɛy duëël ɛmɔ kiɛ rɛy luaak Kuɔth ɛmɔ. Mi ci kul wuɔpɔ kɛ Pathfinder, kɛn Pathfinder, kɛ naath tin tiɛɛni, ti runkiɛn kueekä, ti la pal, lo̱o̱ bikɛ ket kɛ diit, kä la̱tkɛ kä ruac Kuɔth. Ci mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ tuɔɔk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ca lat ɣöö ci ji̱ buɔ̱ɔ̱ni cikɛ te thi̱n kä cakɛ naŋ rɛy luaak Kuɔth kɛnɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t kɔ̱kiɛn. Jɛn lɛr danɛ ca nööŋ, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä ɣöö ɛ lɛr mi bɛc bɛc, rɛy wec kä Gambela kɛnɛ diaal ɛn kɔn tin ci nɛmɛ, ci kɛn nɛn kiɛ cɛ tuɔɔk ɛ te kɛn thi̱n. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛ Nuer Online TV, go̱rɛ ji̱n, bi subscribe, kä go̱rɛ ji̱n bä bi jɛ nyuak, canɛ pal canɛ jɛ nyuak kɛɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal. Bye bye.